Hello, nabonchauva Vinson Akhang Hinkho YouTube channel a kahin lemkit in, kei min Thangtou Thang ahin, tuni a video kahin bol ding ahile, thudoh donbutna kahin bol ding ahin, thudoh hin neiho jouse chunga kipa thu kasei in, tua hi thu hin dong ho hi aban ban a, athudoh ho kahin simlhah ding, chujongle athudoh ho chu kin donbutna kahin nei ding ahin, ka YouTube channel subscribe nabol lou lai le subscribe neibolpeh uvin lang. Chule, naloi napai ho jong share bol uvin lang, subscriber tam ding, view atam ding kadei in, hichun tuni chan a nangho jal a subscriber jong hi tamtah hung kinei hitan, hichun nangho chunga kipa thu kasei in, masapen hin nungah Santi, koi ham kiti Nemjakhol Haokip ahi kit in, ama thudoh ho hi atam thim in, apatna chu ipi ham tile, ipi course nabol ham, atin. Kei kache hi 2019 kum lhun a kache ahin, kache a chu professional counselling bol dinga kache ahin, kum khat kasim in, COVID-19 ahung um pat in break kala in tua hi fundamental ministry kabol ahin, Rhema Bible Training College a kasim lai ahin, akum thumna hitan, khovel a kachai ding ahin, hichu ka course bol pen ahin, anina aman adoh hi ahile, America a chu khosah den ding lunggel nanei am atin. America khosah den ding kiti hi tupet vang hin 50-50 ahin, khosah den dinga phatna jongle hung kikhosah den intin, in langa hung kile a, in langa bol ding jongle in langa kihung nante chu keima gel dan ahin, 50-50 ahi e. Athumna hitile, India itih nahung doh ding nati am atin, India chu igam ahin, ipenna gam ahin, hung ding vang chu phatseh a kigel jeng ahin, hijongle keiho hi lekha sim kihi jeh hin, hung doh ding kiti jong hi eima deidei ahi thei pon, hung doh ding vang hi, plan vang hi tuchan hin aum nai pon, gangchal a vang kahung doh ding ahi ti chu kahin seinom in ahi. Ali channa hitile, hiche hitile, personal thu hita, idon ta tang kating. Anina hi Hemngam Haokip atin, question masapen chu ahile, US gam mi adeh a khangthah ho pha hinam atin, hiche hi min apoh jengin, America hi mi ama ama lungdei a chet jeng ahin, atamjo kei mudan in vang chu active tho uvin, hung lampang hin akipe tho uvin, tulai hi khangche dungjuiyin khangthah ho focus a church kibol jong atam tai. England gam a mi umdan toh America umdan chu akibah lou chang um intin, eiho Oklahoma sunga vang hin church ho in a kona hiche ju kijohna hotel a kiheidoh ahiloule, temple ahiloule mosque a kiheidoh vang hi kahe nai pon, um jong um maithei hin, ahinla alhangpoi ti chun mi tamtah jalhang a hetthei vang aum nai pon ahi e. Athumna hi LS Officer Channel tin ama thudoh hitile, Reverend Onkhomang interview hin bol o, music lampang a, chule a talent jong hin bolsah o atin. Tua kahin kabolna kaumna mun hi Reverend Onkhomang Touthang in ahin. Henge bol thei hijongle kahin bol diu ahin, ti chu ana veu hitin, kahin bol diu ahi e, bol thei dinga amai le. Ali abana hi I Kuki atin, EYEI, Mit Kuki, ama hin US che dinga nakigon dan chomlam in hin sei o, kum ijat nahi tam. US che, kachena dinga kigot dan pa hi process sao a sao hin chomlam a sei dinga chu, kei hi India chu master kana chai in, master degree kana nei a, chujou a chu company a na kana toh ahin, hiche experience jou a chu che dinga kana kigon ahin, masa a chu langa ichena ding idoi le tup pen hoilai lekha kisim nam ti chu college a university a chu apply kibol a, admission imu teng le chun, admission kimu jou teng le chun visa interview dinga kigong kit ahin, hiche masanga chu passport nei ngai in, passport nei jou teng le chun admission apply kibol a, admission apply on process sao tah um ahin, chuchu chomlam tah sei dingin admission chu kamu tai, kamu jou a chu visa interview dinga apply kibol a, visa interview kiche a, visa kimu a chu ticket kikah a kiche ahi. Chuchu chomlam tah kasei dan ahin tin, detail a vang chu khatvei video kahin bol ding ahin chu, chuchu ana ve tan. Kum ijat nahi tam, kakum hi 30 above kahin, 40 noi kahin, 35 to 40 kikah kahi e. Kum chat vang kasei nom poi, chapang cha kahi nalai e. Hoineu Touthang, Hoineu Touthang hi pachat nam in ama hi ka video jouse ve in, comment abol, like abol, ama tabang hin nangho jong vesoh kei uvin lang, comment hin bol uvin lang, like hin bol uvin tin kahin temin. Ama thudoh chu, Silas tilou adang sese Sanakhang hinkho mang jouse ipi ipi bol a um nahiu ham. Silas Haokip hi ama hin ahet chilchah ahitan tin, ama tailou adang sese jong hi lekha sim tamjo kahiuvin, lekha simlou amuna gollhang nungah ho hiti lam ho hi lekha jong sim nalai hiuvin, jongle nao atong uvin ahi e. Lekha sim sese hi natoh toh kakop u ahi tina hi jengin na. Ipi na atoh u ham het nom um e. Natohna vang chu tile chun neocha cha, alen jong um in tin, neo jong um in tin, software engineer jong um in, loule technical a tong jong um in, ahiloule company ho a tong jong um in. Chule student ho hi neocha cha na, waiter ham, ahilou ahile bu hon ham, driver ham, tamtah um in, mi jouse akibang pon. Toh lampang hi jat chom chom in katong uve. Lhingcha Touthang, ama hin kadoh nom tampi aum, but achom joh hin sei inge, Heokhup, naveng u vlog hin bol o, nangho koma umdan a kagel na diuvin ati. Lhingcha hi kaumna te, Pastor Onmang naonu ahin. Ama hin ka insung amu jing ahin, ama hin veng sung hin bol in atin. Henge Lhingcha, veng sung ho hi keiho hin kamu chim jiu ham, min avet nom ding jong kagel behseh pon, hin jongle navet nom mai lou vang chun khatvei kahin bol ding ahi e. Abana, Mangpu, brother Mister Beast, Jimmy khu khatvei beh hin kimupi o, ahithei dem, atin. Mister Beast hi ken ama hi koi hi kahe khapon, hinla search kabol a hile ama hi celebrity ahin na. Celebrity chu milham in kimupi ding ti chu hithei behseh lou na, oithoh tobang vang ti thei hi na. Ahithei kha lou vang chun, yes, kathanom in kakimupi ding ahin. It's a big challenge ahi e. Thank you. Abana hi Thithem Vaiphei, ama hin kum ijat nahi hitam, chule nakho min jong nahin sei thei ding ham het nom um e. Kakum hi 35 to 40 kikah ahin, 37 hi maithei, 38 hi maithei, 39 hi maithei, so chu khat penpen hi ding ahin. Kakho min hi ahile, kei hi kapenna kho hi Gampum Vangkho, Saikul lang ahin, Gampum a hung seilen kahin, Gampum a kona chu tua hi Dinglen kho a cheng kahitai, tua hi Dinglen ho kahitai, Saikul lang. Abana hi Go Amy pa, USA khap sapkangte aphatna pen u khat toh aphatmona pen u khat ma hin sei o atin. Amaho aphatna pen hi atamin aphatlouna jong tam nan tin, hitia gasei jing dinga chu aphatna pen u kiti lam ho hi mi kitah ahiuvin na, min lekha them kahi e tile atahsan jeng u. Nan chu jou sei behseh lou, alhangpi a um chu um jongle, alhangpin amaho hin mi hi atahsan uvin. Hijeh a hi, mi atahsan jeh uva hi, eijong hi, ahi hi a, i um lou uva ahile, ijou isei kha a, ahin hetdoh teng uva le chun, eitahsan lou le chun, kicha hi jeng ahin. Aphatmo nau vang hi, sei ding kahepoi tu petpet hin. Bana hi Jacob Haokip, USA a in ho kichoh le, hinkho ding hitam o ti. Langa hi in kichoh ho hi, hinge kichoh chu ama hi jeng ahin, hitiam khat na, akichoh sanga chu ahoi khat, alen jep khat adei le vang chun, athah akichoh ding teng le chun in chu ajoh kit ding, ajoh jou teng le chun in thah akichoh ding ahin, alhangpia chu mi a family size dungjuia mi in akichoh ahin, achate ho ahung let teng ule chun bedroom tam jep, a size lit jep khat akichoh jiu ahin na. Abana hi Mangai Kuki. Ken kahin doh nom chu ahile, na height ijat ham, kasan dan eidoh ahin, kasan dan hi feet 6 noi kahin, feet 5 le inch 10 le keh, 11, abang le 11, feet 5 le inch 11 kahi ji, abang le feet 5 le inch 15 kahi ji e. Abana hi Josmin Hangsing, na India nakho min ipi ham? Len, Saikul, Saikul lang Dinglen ahi e, Molkon sah kho. USA chu na family uva na um u ham, ole gollhang nahi ham? Ka family uvang ka um poi, ajeh chu gollhang kahi, ji kanei nai poi. USA um eimi hile, Mizo, Paite, Zomi ho hijongle, na umnau jouse vlog hin bol o. Langa hin akiboi mama jengin, lekha simna hile, na kitoh le, vlog akibol ji le hin, akiboi jengin, tulai vang hin hitia kakihetpi um, agiltah a kihetpi a ta vlog bol thei vang chu um poi, hung kim um le vang chun, isopi ho, Mizo, Zomi, ahilou le Tedim Chin lang ho toh ikhet teng le vang chun vlog kahin bol ding ahin, tu petpet vang kabol thei poi. Khatvei beh New York Chin lang vlog hin bol o. Yes. New York lang hi tukum a che ding kati ahin, school chuti, college chuti hi phat le hin kavat ding kache thei ahile, kaga che ding, nikhat ni beh a ka um ding ahin, phat le chun Washington DC ahin, New York, Manhattan ahin, chule dangdang ho na New York a khu mun li mun nga kihom in, jouse khu cover ka bol got ahin, ka bol thei dingin nangho jong neihin panpi uvin lang, neihin sponsor thei u ahi e, ka che ding ka bol ding ahi e. John Lalboi, na vlog lah a ka ha vet ji pen chu chapang ho sappao tho dan ho ka ngainom jin, adang sangin chapang ho toh vlog hin bol khom ji le chun ka ti e. Chapang ho toh vlog bol na deisah uva le kahin bol ding ahin, amaho sappao tho them mong mong ahi, agam a hung khangtou hi, hung khanglen ahi tauvin, school a ache jongle English pao a ham tau, in a um uva YouTube ho vet jongle English ham tau. Chua hi anu le apan tho hih jongle amaho hi agam mi ahi tauvin, agam native speaker le English ho mong mong banga hi sappao tho thei uvin ngainom a um ji ahi e. Kahin bol ding ahi e. Abana hi MGL Doungel, lamkai pu, te kate lamkai pu nei ti jengin. Ahok lama muna eimi Kuki chate cheng jat tabang a USA state danga jong um amo? Eimite USA sunga atamna pen hi Oklahoma ahin, Oklahoma state sunga chu Tulsa ahin, Tulsa, ka umnau Tulsa khopi ahi. Eimi katam pen uvin. Keiho banga hita hi tamtah tah hi state danga vang aumpoi, um jongle atam be poi. Mimi Haokip, War. Job mu ham USA a? Hiche question hi, hiche thudoh hi American citizen a dinga vang chu ahahna jong um, abaina jong um ahi. A profession tile aman achepi nom, ama profession a achepi le vang chun hah maithei, bai maithei ahi. Jalhang a vang chu alet aneo kihelou va eiho le vang chun adim adoh a um jing ahi. Mun tina chu "We are hiring" kiti hi signboard um jing ahi e. Ahinla eitobang agam mi ho lou dinga vang chu ahah e. Chule amun then dan le nop dan chu kicheng le hinkho sao jep le kilom e. Amun athen dan ho hi ipi jeh ham, insung a hi dustbin ni kikoi ahin, recycle bol ding kikoi, ahilou le khat chu chule chop lou chop phai ho na, anen gamdang gamdang kikoi ahin, recycle bin um ahin, chua chu hapta seh a hi ahung pohdoh jiu ahin, hiche apohdoh man vang chu mi jousen akipe na hijongle atam ahipoi. Hiche a hi mi jouse hin thil suthang talou, thil nen ho kipai thang lou. Hitia kikoi tup phat na chu anen ho lampi hana hoilai jongle chun anen umna ding chu hung um theilou hina chu mo thina theng jeng ahin, hiche a hi nge mi jong akidam thei in, mi jong akipha thei in, in langa sang kei jong kadam thei jep in, keima tah jong kahe in, hijeh chun mi hi dam thei a, hinkho jong sao jep dingin kagingchai e. Chulanga kanatohna kahin dalhah ding ahi, job mu anom a, India sanga natoh anom jo le. Hiche thudoh vang chu answer dan pa hi hah in. Ipi ham tile hin, in langa chu skill hoitah inei a, American a, lai USA a kona demand asang ahi a. Ahilou ahile, technical langa ihetna, langa ngaichai lou le, doctor ihi a, ihetna pa chu langa company hon hire eibol le vang chun hanop nan tin. Hitia India sung banga, le Kawl sung banga chu kache mo lutna natoh ding hol ding thei theilou ahin, natong ding chun skill phatea mi demand ahilou a le chun natohna chu hitia mo hol thei thil ahipoi. Hijongle nang chun ipi dan, ipi skill nanei ham, na skill pen pa chu langa opportunity um le vang chun, yes, nang dinga bai maithei ahi, itobang nang skill um ham, ipi quality nanei ham, ipi professional chi nam vang kahepoi, hijongle hitia natohna, natong dinga vang chu USA chi vang chu thil bai behseh vang ahipoi. Abana hi Mon Haokip, bal le enkam changpah mi nahon ji uvem? Bal le enkam kihonna sagop mi kilhah tui a tui ta chu. Kihon langa sagop kisem ji uvin. Hinge kane ji uve kihon jong. Eiho lang banga non-government, Pu German, Pu Thongsei, oi, bahut khatarnak hai yaar. Ti ho tobang vaipo umlou ham, self style? Hilanga chu tobang ho chu umlou ahitai. Mi khangtou gam ta na, eiho lang banga hitia thingnoi mi hitobanga group group a umlou ahin. Min amama hinna ding, amama phatchomna ding akingaito a, government dan le mol ajui a, na kitoh a, lekha kisim a, acha le nao khoukhah a, neh aguh chah aguh jong umlou, mi kitahna gam ahi a, gam khangtou ahin, eiho lang tobang vang ahipoi, hilam panga chun aumpoi. Red zone atam e atiuvin tijat na um e, kei vang kamu khapoi, kei khapoi, hiche vang hi Inlang banga Wednesday, Friday, Saturday, Sunday hon kikai ahin, hitabanga na follow uvem? Hitabang behseh vang chun ka follow pouvin, adang vang kahepon, keiho kikhopna Peniel Baptist Church vang chun Wednesday ni hi taokhomna kanei jiuvin, Sunday ni khu jingkah Sunday school ahilouva Sunday school jou tengle main worship service kanei jiuvin ahi e. Inlang tabang vang chun kibang poi. Last Oklahoma tilouva city minthang dangdang a jong nangho lah banga church society eimi Kuki um soh uvem? Chuvang hi hitabanga keiho Tulsa a church nei banga mun danga eimi hon anei vang kahepoi, aumpoi. Um jongle taokhomna ho weekly ham, monthly ham aman uva le vang chun um nan tin hitabanga kiloikhomna active tah a um vang chu kahepon. Um jongle pastor khat vang chu um le kilom in, ahivang a mi chu, mipi vang chu eimi ho ngen ahipon, Kol lang mi, eimi jong, Kol jong, Falam tah chu ahoubung mi ho chu mi kimix ahin na, Kol pao a, Burmese a abol u vang chu kahe e. Ei pao a, Tulsa a banga PBC hin, KWS hin, IMF hin ti ho aumpoi. Inumei ho khat chang midang toh hung kicheng hihen, apamai je. Mi ji le ji ding chu eihon sei thei pouvin na, mi aman akilungsetpi, akingaipi chu chun kicheng ding ahin. Chuchu akisei thei poi. Gollhang hon vang amaho nungah khat khat ni ni beh hin kipui uvin mi lhom val uve. Hoiya kadei. Mikang ho chu eihon dei jongle hon amahon eidei diu na. Ahinla asisa, eimi toh kicheng vang mikang aum lhalul tan. Gollhang jong atamin, katam uvin, mikang toh kahung kingai maithei, kahung kidei maithei u chu seithei hipon na ahinla. Tahtah iti teng ahile chun, phale sile, tah chanu mama, tah chanu hi bou ve khat te ho. Nami hon like bol tahtah kasei chu. Abana hi Thangboi Khongsai, eimi ho restaurant bol umlou ham, aum le vlog hin bol o. Tupet in vang ei pao tho, eimi restaurant bol vang aumpon, masangin ana umin, anga tauvin. Tua hi eimi kiti le, ei pao thengset tho hilou, isopi Zolong ho, na, Tidim Chinlong ho vang abol atam uvin, abol uvin, kache jiuvin, keiho hon ho, bongsa, vohsa ti ho jong, kaga ne jiuvin, khatvei kan bol ding hi, vlog kan bol ding hi e. US mi ho chu phalheh le akilom uve, apha uve, ei phat pou le mi pha jeng, ei phat mo le chun among phalou jeng ding hi uve na. Na vlog bol ho jong vetnom aum ji e, hung machal jing in lang mun dang dang jong hin bol o, chule agama chapang ho chun ei pao atho lou ham? Masa in kipa umin ka vlog ho na vetnom a, ka machal in nadei jin kakipah in, nahon jong nahin support jing uvin lang, haven hin ve uvin lang, subscriber jong tamtah um na dingin jong hin hol be be uvin. Jongle vlog hi kan bol bol jing ding ahin, ka bol a kona jong ahoi hoi lou feedback hin pe jiuvin. Agama chapang ho chun ei pao atho lou u tam? Atho vang atho jiuvin hinla, eiho langa chapang ho bangin themtah in atho thei tapouvin, ajeh chu niseh a hi 90% English atho phat lou vai, 10% tabanga kitho tho vanga chom mo dinga hi na u lou bang jing u hi na. Hichun hiche hi keiho dinga American hihen lang hoilai hijongle gamdanga chate chapang ho hung khanglen ho, anu le apa pao phatea atho thei lou diu pa vang hi, it's a very, very big challenge ahin, nu le pa te ho jong akikhoto thei lou uvin ahi e. Keihon jong kakhohsah pen u khat chu ahi e. Abana hi, P2 Paipe tu ham, LLC. Iti le USA a um Kuki YouTuber hon ei pao natho uva, Delhi, Kolkata, Chennai, Bangalore ti lah a Kuki YouTuber hon English atho ahi dem? Hiche hi kei ginchat dol in, aboncha kei a chu English atho vang katahsan poi, ka la tho maithei hin tin. English aman jongle chun, English iman teng ahile hin, mi a view ding hung tam ding ahin, chule a subscriber ho nang poi tin. Kei bang hi, kei ka viewer ho hi, atamjo hi, 90% hi, ka pao tho, ei pao tho ahi jeh chu. Amaho dinga kibol ahi jeh chu. Amahon ahet thei diu pa chu kidei jeh chu, ei pao kimang ahin, na. Inlanga YouTuber hon English aman vang chu, amaho deidan hin tin. Ave hon jong ahet thotho ding chun aphamo deh poi, chuchu amaho kingaidan hin tin, ei pao henauvin tin. Hichun amaho dinmun vang chu, amaho subscribe hin bol ho, view ho chu, English atho uva ahile amaho dinga pha a, amaho dinga phachom a, Amaho dinga phatchom ahi jeh a chu English a man ding kagel in ahi e. Ole, USA a um hon English pao nahet lou u ham? Si English pao helou lou noma chu USA tong kilhung da ham na? English pao chu kahe, katho thei nai. Amaho gam neite bangin kinal deh in tin, kithem in tin katho thei nauve keihon jong. Abana hi D Thanggoulen Haokip, US nache najeh le nakigot dan ho chomlam in hin hilchen o sopi. US kachena hi ajeh hi, master kachai tan, government job kahin hol in kamu jou pon. Lekha kathep lou jeh jong maithei, Pathen in government job katoh sanga chu hitua kachena America hi lhung dinga eideisah maithei in tin, ahile hi natohna kanei lou toh ahile BPO lou le call center ho kitoh toh vang chun mihem hin ilung akim pon, sanga hoijo phajo ti lunggel a akinei a kitao jing a kingaito jing lai a chu USA muna chena thei lampi ahung um phat chun kitile, hung um kitile chun mi tamtah vang chun ahah dan asei jin jongle kei chu kathanop jeh chun, jongle ka upa ma um le langa kaloi kapai ho kasopi tamthimpi um kit le chun eimi jong atam phat na chu amaho toh kicontact a kihou a lampi kisem a kiche ahin, kachena jeh chu tile lekha ban sim be ding na, mihem chu ithi tokah hi thil hi jil jil thei hi jeh chu, master chai jongleng hetna kibe dinga chu further study na lekha ban sim ding deina kache ahin, chujongle lekha jong sim ding, na jong toh ding, inchen jong kisem ding ti chu ahi e. Thengpha pan sei leu hen na, America kache ding, lekha kasim ding, sum le pai jong don ponge, lekha kasim chaphat le kahung kile ding ti jong chu ahipoi. Akiche a, lekha jong sim ding, isim sunga chu natoh a tatoh ding, sum jong kilo ding, chua chu insung jong vet ding, inchen jong kisemdoh thei ding. Eia kona jong chu isopi khat le ni society khosung vengsung jong aphatchompi le ti ahi kache ahi e. Chu chomlam tah a kasei ahin. Kakigot dan chu ahile, achung jong kahin sei tan, kakigot dan, America kache ding dan jong, kigot dan pa hi video khat a sem thei jeh chun, tua, tuni hiche thudoh le donbutna hi hung sao val ding ahitah jeh hin, kihethem utin, video kahin sem kit ding ahin, America che ding ho, kigot ding dan, America a international student ho dinmun, expenditure ho, alhangpia kimanchah ho, vlog tamtah kahin sem sem ding ahi jeh chun, ana ngah phat utin, tunia dingin thudoh le donbutna ibol nau chan chu tan tin, ka video hung sao val tan, hijeh chun hethem uvin lang, nathudoh ho, nadoh ho, nahon nagin expect banga kahin donbut lou um jongle, hin sei kit uvin lang. Aban te jongle next week te jongle tabanga thudoh dong nom ho dinga jong post kahin bol kit ding ahin, hijeh chun next a thudoh hin dong ding le, hin damdoh nom ding ho next te jongle chun thudoh hin dong kit ding tia kahin ti ahi. Tuhin, achaina keiyin, subscriber bol jouse chunga kipa thu kasei in, ave jousen jong lungset tah in subscribe hin bolpeh uvin lang, like hin bol uvin lang, share nabol nom le share jong bol uvin lang. Chule nalunggel um a, ka content ho, kathusei dan, kalasah dan, semhoi ding nadei um jongle, comment hin bol uvin tia kahin ti uvin, hichun next vlog in kitao te, bol kit uvin. Bye bye.